Bali terus, bingung nyarinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki, kopi. Wih, ada tukang kopi juga di sini. Ada dong, jangan lagi kang kopi, kang bohong aja juga banyak. Kang bohong. Iya, suka nebar janji, lupa sendiri. Anemia dong. Amnesia. Namanya juga lagi malah rindu tropi kangen. Wah, kata-kata gimana tuh, Bang? Manisnya kopi bisa dinikmati. Tapi, Bang, Manisnya janji bisa bikin sakit hati. Nih, aneh kasih tahu ya, orang Indonesia tuh orang yang paling kuat. Kok bisa? Lah, lihat aja dari makanannya. Bakso mercon, bakso nuklir, terus anak-anak makannya molen, kuping gajah. Beuh. Tapi paling ngeselin tuh, tukang sate. Kenapa emang? Nih, Ale udah ngantri lama-lama, capek. Pas giliran aneh, aneh ditanya, ente kambing atau ayam? Aneh jawab aja nih buaya.